El pantano de los Caños se extendía bajo un cielo plomizo, un mosaico de agua negra y juncos que apestaba a podrido y azufre. El aire era denso, un vapor húmedo que pegaba la ropa a la piel y zumbaba con mosquitos. Los árboles retorcidos emergían del lodo, sus ramas desnudas como garras contra la niebla, y el canto de las ranas llenaba el silencio con un eco inquietante. Marcos, un pescador de rostro curtido y botas embarradas, caminaba por un sendero fangoso, su caña al hombro y una red colgando de su mochila. A su lado trotaba Boloto, un pastor alemán de pelaje marrón oscuro, su cuerpo cubierto de barro seco del día. Sus ojos eran ámbar brillante, su olfato captando cada rincón del pantano. Era su compañero en la pesca, pero esa tarde, el lodo lo atraparía. Boloto había llegado a la vida de Marcos 5 años atrás, un perro flaco que encontró atrapado en una red abandonada cerca del río. Estaba empapado, con el pelo pegado al cuerpo y un corte en la pata, pero cuando Marcos lo liberó, el perro lo siguió con una lealtad que no necesitaba palabras. Lo llevó a casa, lo lavó con agua del pozo, y desde entonces, Boloto fue su sombra. Juntos pescaban en los canales, exploraban los pantanos y dormían bajo el techo de hojalata de su cabaña. Marcos lo llamó Boloto por su amor al agua turbia, un nadador nato que saltaba al lodo sin dudar. Esa tarde, el calor era sofocante, el sol quemando la niebla mientras el pantano burbujeaba con gases tóxicos. Marcos había decidido pescar en un tramo remoto, un lugar donde los peces abundaban pero el lodo era traicionero. Llevaba su linterna, un machete y un frasco de agua, mientras Boloto corría adelante, olfateando los juncos con la cola en alto. «No te alejes, Boloto», gritó, su voz resonando en el aire húmedo mientras ajustaba su sombrero contra el sudor. El sendero era resbaladizo, el barro chupando sus botas, y el agua negra brillaba con un verde venenoso que ponía las orejas de Boloto en punta. De pronto, un chillido agudo cortó el silencio, un sonido que venía de los juncos. Boloto ladró, un eco que vibró en el pantano, y giró, sus patas hundiéndose en el lodo mientras corría hacia el ruido. «Espera», gritó Marcos, pero el perro no escuchó, su figura marrón desapareciendo entre las sombras mientras el chillido subía, un piar desesperado que heló la sangre de Marcos. Corrió tras él, su caña cayendo al suelo, y vio a Boloto en el borde del agua, ladrando a un grupo de patitos atrapados en una mancha de lodo negro, sus plumas pegadas mientras luchaban por salir. «Boloto, atrás», rugió Marcos, pero el pastor alemán saltó, sus patas cortando el agua mientras nadaba hacia los patitos, el lodo tragándolo hasta el pecho. El pantano era un veneno vivo, su superficie burbujeando con gases que ardían en los pulmones, y Boloto ladró, su hocico goteando mientras alcanzaba a los pequeños, empujándolos hacia un junco. Pero el lodo lo atrapó, sus patas hundiéndose más mientras el agua subía, un grito de Marcos resonando en el pantano. «Boloto, no», exclamó, corriendo al borde mientras el perro luchaba, su pelaje sucio brillando bajo la niebla. El pantano rugía, los gases quemando el aire mientras Boloto nadaba, su cuerpo temblando por el esfuerzo. Marcos buscó una rama, sus manos temblando mientras la extendía, pero estaba demasiado lejos, el lodo chupando al perro como una trampa. Estaba tan atrapado que apenas podía moverse, pero su lucha cambiaría todo en los caños. El pantano de los Caños era un infierno líquido, un caldo negro que burbujeaba con gases tóxicos y tragaba todo lo que tocaba. La niebla colgaba baja, un velo gris que difuminaba los juncos y quemaba los ojos con su hedor. Boloto nadaba en el lodo, su pelaje marrón oscuro cubierto de cieno y algas, mechones pegados a su cuerpo mientras luchaba contra la corriente viscosa. Sus patas cortaban el agua, su hocico goteando mientras ladraba, un sonido ronco que guiaba a los patitos hacia un junco. El veneno quemaba su piel, el lodo chupando sus piernas, pero sus ojos ámbar brillaban con una fuerza que el pantano no podía apagar. Estaba tan agotado que apenas podía respirar, pero su corazón latía por salvarlos. «Boloto, aguanta»,
gritó Marcos, su voz quebrándose mientras corría por el sendero, sus botas hundiéndose en el barro. Los patitos piaban, sus pequeños cuerpos temblando mientras Boloto los empujaba, su hocico rozando sus plumas mientras nadaba contra el lodo. Uno a uno, los alcanzó, su cuerpo temblando por el esfuerzo mientras los guiaba al junco, un refugio frágil en el caos. «Eso es, amigo», exclamó Marcos, sacando su machete para cortar una rama larga, el sudor corriendo por su rostro mientras el pantano rugía a su alrededor. Boloto ladró de nuevo, su pelaje sucio goteando mientras el último patito trepaba al junco, sus alas batiendo débilmente. Pero el lodo lo atrapó más, sus patas hundiéndose hasta el pecho mientras el agua subía, un gas verde quemando el aire. «No, Boloto», rugió Marcos, extendiendo la rama mientras corría al borde, el lodo chupando sus botas. El perro giró, sus ojos nublados buscando a Marcos, y nadó hacia la rama, sus garras arañándola mientras el pantano lo arrastraba, un remolino negro que prometía ahogarlo. Marcos tiró, sus músculos ardiendo mientras la rama temblaba, el lodo resistiendo con una fuerza viva. «Vamos, amigo», jadeó, sus botas resbalando mientras Boloto mordía la madera, su cuerpo temblando por el esfuerzo. El pantano burbujeó, un chorro de gas golpeando su rostro, y Boloto gimió, sus patas deslizándose mientras el lodo lo tragaba más. Marcos cayó de rodillas, el barro salpicando su ropa mientras tiraba, lágrimas mezclándose con el sudor. «No te rindas», gritó, pero la rama se quebró, un chasquido seco resonando mientras Boloto caía de nuevo al agua. A lo lejos, un motor rugió, un eco que cortó la niebla mientras Marcos giraba, su corazón saltando. «¡Ayuda!», rugió, agitando los brazos mientras una lancha emergía entre los juncos, dos pescadores inclinados sobre el borde. «El perro está atrapado», gritó uno, un hombre flaco con un sombrero roto, mientras el otro maniobraba la barca, el agua salpicando sus costados. Boloto ladró débilmente, su cuerpo hundiéndose mientras nadaba, el lodo cubriendo su espalda, y Marcos corrió hacia la lancha, su voz desesperada. «Sáquenlo, por favor». Los pescadores aceleraron, la barca cortando el pantano mientras Boloto luchaba, sus patas temblando en el agua negra. El hombre flaco extendió una red, su rostro tenso mientras la lanzaba, el lodo salpicando su ropa. «Agárralo», gritó el otro, y la red cayó sobre Boloto, sus garras enredándose mientras tiraban, el pastor alemán gimiendo en el aire. Marcos llegó, sus manos temblando mientras ayudaba a subirlo, el lodo goteando en la barca mientras Boloto colapsaba, su respiración un jadeo que resonó en los caños. «Lo tienen», exclamó Marcos, cayendo junto al perro mientras los patitos piaban desde el junco, a salvo por su lucha. Pero Boloto estaba débil, el veneno quemando su piel, y el pantano guardaba aún su amenaza. El pantano de los caños rugía con vida propia, un mar negro que burbujeaba y escupía gases verdes bajo la niebla espesa. La lancha cortaba el agua, su motor zumbando mientras los pescadores maniobraban entre los juncos, el lodo salpicando sus bordes. Boloto yacía en la red, su pelaje marrón oscuro empapado de cieno y algas, mechones pegados a su cuerpo mientras jadeaba, sus ojos ámbar nublados por el dolor. El veneno quemaba su piel, el lodo goteando de sus patas mientras temblaba, su respiración un susurro roto. Marcos estaba a su lado, sus manos temblando mientras lo sostenía, el agua negra lamiendo la barca. Estaba tan débil que apenas podía moverse, pero su lucha lo había traído hasta aquí. «Súbanlo, rápido», gritó Marcos, su voz ronca mientras el hombre flaco tiraba de la red, el lodo chupando al perro como una trampa viva. «Pesa como el diablo», jadeó el pescador, sus brazos temblando mientras el otro giraba el timón, la lancha tambaleándose en el pantano. Boloto gimió, su cuerpo colgando en la red mientras lo levantaban, el agua goteando en la cubierta con un chapoteo que resonó en la niebla. «Eso es, amigo», exclamó Marcos, alcanzándolo mientras lo subían, su pelaje sucio manchando sus manos.
El pantano burbujeó, un chorro de gas golpeando la barca mientras Boloto caía al fondo, su cuerpo colapsando con un tud húmedo. «Está vivo», gritó el pescador flaco, y Marcos se arrodilló junto a él, lágrimas corriendo por su rostro curtido mientras acariciaba su lomo. «Aguanta, Boloto», susurró, el veneno quemando el aire mientras el perro tosía, un sonido que cortó el zumbido del motor. El otro pescador aceleró, la lancha girando hacia la orilla mientras los juncos crujían a su paso, el pantano rugiendo atrás. «Tenemos que lavarlo, el lodo es tóxico», gritó el hombre al timón, su rostro pálido mientras miraba a Boloto, su piel enrojecida bajo el cieno. Marcos buscó su frasco de agua, sus manos temblando mientras lo vertía sobre el perro, el líquido claro cortando el barro en riachuelos oscuros. Boloto gimió, su cola golpeando la cubierta débilmente, y Marcos rió entre sollozos, el alivio inundándolo como el aire fresco. «Buen chico, lo lograste», exclamó, mientras la lancha alcanzaba la orilla, sus botas hundiéndose en el lodo sólido. Los pescadores saltaron, amarrando la barca mientras ayudaban a Marcos a bajar a Boloto, su cuerpo temblando en sus brazos. «Necesita un veterinario», dijo el flaco, corriendo hacia su camioneta mientras el otro traía una manta, envolviendo al perro con manos rápidas. «Vamos, no hay tiempo», gritó Marcos, subiendo a Boloto a la caja del vehículo mientras el motor rugía, el pantano desvaneciéndose en la niebla. Los patitos piaban desde el junco, a salvo por su sacrificio, y Marcos acarició al perro, su calor un milagro en el caos. La camioneta aceleró por un camino fangoso, las luces cortando la penumbra mientras Boloto yacía en la manta, su respiración lenta pero viva. «Tú lo salvaste», susurró Marcos, lágrimas brillando en sus ojos mientras el pantano quedaba atrás, su lucha dejando una marca en los caños. El crepúsculo pintó los caños de tonos púrpura, un resplandor suave que atravesaba la niebla y secaba el lodo en la orilla del pantano. Marcos estaba sentado en su cabaña, su ropa limpia pero sus manos marcadas por el barro, un café humeando en sus dedos. Boloto descansaba a su lado, su pelaje marrón oscuro lavado pero áspero por el veneno, mechones desgreñados brillando bajo la luz de una lámpara. Sus patas estaban vendadas, su respiración lenta mientras lamía un cuenco de agua. Estaban tan agotados que apenas podían hablar, pero el calor los sanaba. «Mi héroe del pantano», susurró Marcos, su voz suave mientras acariciaba a Boloto, lágrimas brillando en sus ojos. El perro ladró débilmente, su cola golpeando el suelo con un movimiento lento, y Marcos sonrió, el alivio llenándolo como el crepúsculo. Los pescadores habían llevado a Boloto al veterinario, su piel tratada con ungüentos y su cuerpo limpio del veneno. «Sobrevivió de milagro», dijo el doctor al irse, su tono lleno de asombro mientras miraba al pastor alemán. Días después, Boloto cojeaba por la cabaña, sus patas sanando mientras olfateaba el aire, su espíritu volviendo con cada paso. Marcos colgó una placa en la pared, grabada con un clavo, «A Boloto, salvador de los caños». «Te lo ganaste», murmuró, rascándolo detrás de las orejas mientras el sol se hundía, pintando el pantano de tonos dorados. Los pescadores vinieron a visitar, trayendo pescado fresco y palmadas para el perro, y contaron la historia con voces emocionadas. «Salvó a esos patitos y casi se pierde», decían, y Marcos asintió, su mano firme en el lomo de Boloto. La noticia corrió por el pueblo, los niños llegando con dibujos de Boloto nadando en el pantano, su figura marrón brillando entre los juncos. «Gracias», dijo una niña, dejando una flor silvestre junto al perro, y Marcos la colgó junto a la placa, lágrimas quemando sus ojos mientras abrazaba a Boloto. «Tú cambiaste todo», susurró, y el perro lamió su mano, su calor un eco de su lucha. Boloto se recuperó, sus pasos firmes mientras volvían al pantano, el lodo susurrando a su alrededor. Su lucha en el veneno dejó una marca en los caños, un legado que el agua nunca olvidaría. Si esta historia te hizo llorar, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte el valor de Boloto con el mundo. Porque incluso en el lodo más oscuro,
Un perro puede ser la luz.